Фарн уӕ хӕдзӕртты, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Арфӕйаг ут! Бӕласӕн йӕ уидӕгтӕ хъыгдӕрд куы баййафой, уӕд бахус уыдзӕн. Уӕдӕ адӕймагӕн дӕр афтӕ нӕй цӕрӕн ӕнӕ уарзондзинадӕй, йӕ мыггаджы историимӕ, ӕнӕ хистӕрты кад ӕмӕ намысӕй, ӕнӕ традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕй. Сывӕллоны уды уыцы уарзондзинад йӕхӕдӕг нӕ равзӕрдзӕн. Уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕрмӕстдӕр хистӕртӕй цӕуынц. Уӕдӕ цымӕ цавӕр хъуыдытӕ ӕвзарын кӕны нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Илурты Римӕ? Йӕ кӕстӕр Биганаты Роберты зӕрдӕйы. Роберт, ӕхсызгон мын у абон нӕ фембӕлд. Дӕ бон хорз. Рима, Дӕ бон хорз ӕмӕ дӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Дӕ бон хорз дӕуӕн дӕр, Лада, мӕ дӕу дӕр афтӕ. Рима, афтӕ фӕзӕгъынц, ныййарӕгӕй амонд цӕй диссаг у сӕ. Уыдон канд зарӕджы ныхӕстӕ не сты, фӕлӕ ма у царды ӕцӕгдзинад дӕр. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕхи ныййарджытӕ чи сты? Мӕхи ныййарджытӕ мӕ мад Джыккайты Ира, Мӕ фыд Илурты Сасо уыдис, фӕлӕ нал ис, удгас нал у. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, ныййарӕджы амонд нӕ, уыцы ныхасмӕ ды цавӕр хъуыдытӕ ӕфтауыс? Цы у ныййарӕджы амонд? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ ныййарӕгӕй амонд хомӕй уӕлдӕр ӕнкъарын ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕй. Ӕз мӕнӕ мӕхи хонын амондджын, мӕнӕн дзӕбӕх Ныййарджытӕ уыдис, мӕ мад ма ӕрдӕр ис, мын дзӕбӕхӕй цӕрӕд Хуыцауы фӕрцы. Ома ныййарджытӕ алыхуызон вӕййынц, иутӕ фӕлмӕн ӕмӕ сӕ цот ауадзынц, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Иннӕтӕ фӕлмӕн, фӕлӕ уӕддӕр домаг, иннӕтӕ домаг, хъӕддых ӕмӕ сӕ цот размӕ рацӕуынц, фӕлӕ уымӕй та, чи зоны, цот бынтон разы нӕ вӕййынц. Мӕ мад уыди карздӕр, фӕлӕ куыд хъӕуы, афтӕ. Мӕ фыд та фӕлмӕндӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, Ныййарӕгӕн куыд ӕмбӕлы, куыд хъуамӕ ахуыр кӕной сӕ кӕстӕрты, мах афтӕ ахуыр кодтой. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ мад Илурты Риммӕ йӕхи ныййарджыты хоны мӕ дыууӕ сызгъӕрин базыры, зӕгъгӕ. Ды та сӕ куыд схонис? Дӕхи ныййарджыты. Хъӕбулӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ йӕ мадӕй, мӕ йӕ фыдӕй сӕйрагдӕр ницы вӕййы. Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр ме стырдӕр уарзт ӕмӕ мӕ сӕйрагдӕр ахуыргӕнджытӕ царды мидӕг. Ӕрдӕ мах сценӕйы уынӕм фӕлмӕнӕй. Царды мидӕг та хӕдзары бинонты хсӕн куыдта. Ага. Цард алыхуызон у. Бахъӕуы кӕмдӕр тыхтӕ дӕр бахъӕуы равдисын. Науи та фӕлмӕн цардӕй фылдӕр ницы уарзын. Фӕлмӕн ныхас. Алцыдӕр фӕлмӕн куы уаид, уӕд цы хъӕуы цӕрын? Дӕ кӕстӕртимӕ дӕхӕдӕг фӕлмӕн дӕ? Алыхуызон дӕр вӕййын. Куы сын фӕхъӕуы, сӕм загъд дӕр скӕн, уӕдӕ куыд. Зӕгъӕм, дӕ мады хуыздӕр миниуджытыл цы нымайыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хиуӕттӕй ӕппӕлын мӕм хорз нӕ кӕсы, фӕлӕ тынг мӕхи уӕздан нӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ йӕ фӕлмӕндзинад, йӕ уды конд, йӕ зонд, царды мидӕг тынг бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ зоны ӕмӕ мын сӕ бӕркадджынӕй мӕ къух ӕвӕры. Уый у сӕйрагдӕр миниуӕг. Рима, цард у фӕндаг, нӕ кӕмдӕр лӕгъз, кӕмдӕр гуыргъахъ, кӕмдӕр адӕймаг йӕ къах дӕр скъуыры, гӕнӕн ис ӕмӕ зын цавӕрдӕр уавӕрты дӕр бахауы тыххӕй ма уый цард у, алы адӕймагӕн дӕр афтӕ у. Дӕуӕн дӕр дӕ царды ӕвӕццӕгӕн уыдаид зын рӕстӕджытӕ. Чи уыди дӕ фарсмӕ, чи кӕуыл-иу банцой кодтай? Царды мидӕг Мӕ ныййарджытыл. Афтӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕрмӕстдӕр мӕ ныййарджытыл. Йе аивады та Мыстулаты Иринӕйыл. Ӕхсӕгуыт Ирӕ дӕр нал ис. Ирӕ мын тынг ӕххуыс уыди Мыстулаты Иринӕ. Мӕ аивады. Царды мидӕг та мӕ ныййарджытӕ. Дӕхӕдӕг та дӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ды дӕ тыхджын адӕймаг, тыхджын сылгоймаг. Фӕзӕгъынц мын, тыхджын разындтӕн, зӕгъгӕ. цардмӕ кӕй нӕ саста. Дӕхӕдӕг та, Роберт, дӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр кӕй хуызӕн дӕ, дӕ мады ӕви дӕ фыды? Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ мады хуызӕн. Ома ныртӕккӕ цы ӕууӕлтӕ ранымадтай миниуджытӕ, уыдон хауынц дӕумӕ дӕр. Ды дӕ фӕлмӕн. Фӕлмӕн. Стӕй ма, зӕгъӕм, цавӕр ӕртӕ дзырдӕй спайда кӕнис, дӕумӕ кӕцытӕ ис ахӕссӕн, ахӕмтӕ? Фыццаджыдӕр мӕ нысан куы уынон, уӕд ӕм хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй бахӕццӕ уон, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕ парахат зӕрдӕ хицау дӕр дӕн. Кӕд ис гӕнӕн, уӕд ӕй уырыссагау зӕгъон, я с детства люблю широких людей, добрых людей, вот которым не жалко никогда ничего для ближнего. Зӕгъӕм, уый ӕрдзӕй лӕвӕрд у уыцы миниуӕг ӕви дӕ ууыл дӕр дӕ ныййарӕг мад сахуыр кодта? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр Хуыцауӕй у уыцы миниуӕг. Фӕлӕ ныййарджытӕ дӕр ууыл хъуамӕ архайой. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ йӕ уыдтай ӕмӕ ды дӕр афтӕ архайыс ныртӕккӕ дӕхи цардвӕндагыл. Уӕдӕ. Рима, цардӕн фӕстӕмӕ раздахын куы уаид, уӕд дзы фылдӕр цы раздахис, цӕуыл схардз кӕнис дӕ рӕстӕг? Мага, нӕ зонын. Ӕрвӕццӕгӕн мӕ та цӕрын куы райдаин, уӕддӕр афтӕ рауайд. Уый тыххӕй мӕ ахӕм хъӕд адӕймаг дӕн, куыд цардтӕн, цы зонын, уыдон кодтон раздӕр дӕр, дӕр. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ та ногӕй цӕрин. Аивад уарзын, хой нӕ баивин, мӕ та ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зарин. Уый хорз у, фӕлӕ цалынмӕ адӕймаг уыцы ӕмвӕзадмӕ ссӕуы, уӕдмӕ бирӕ рӕстӕг ацӕуы, стӕй кӕмдӕр гастрольтӕ дӕр дӕ фӕхъӕуы ацӕуын, нӕ? Бирӕ рӕстӕг дӕ хардз кӕнын хъӕуы де сфӕлдыстадыл ӕмӕ куыд дих кодтай дӕ рӕстӕг, цӕмӕй сфӕлдыстады дӕр размӕ цӕуай, бинонтӕн дӕр дӕ рӕстӕг дӕттай, дӕ уды фарн, дӕ уды хъарм дӕттай? Зӕгъ-ма, ис сусӕгдзинад? Фыдӕбон ӕрмӕстдӕр. Фыдӕбон. Раздӕр сыст. Райсомӕй мӕ уал дӕ куыстытӕ бакӕ, дӕ бинонты куыстытӕ. Дӕ сывӕллӕттӕм базил, сцӕттӕ сӕ кӕ скъоламӕ. Уый фӕстӕ та уӕд дӕхи куыстмӕ, стӕй та фӕстӕмӕ дӕр афтӕ. Афтӕ дӕр-иу уыдис мӕ-иу ӕхсӕвы дыууӕртӕйыл дӕр бафынӕй кодтон, уӕдмӕ-иу баззадтӕн мӕ куыстытӕ кӕнгӕ. Ну и цалынмӕ гыццыл уыдысты, уӕдмӕ сывӕллӕттӕ. Ома дӕ зӕрдӕ никӕуыл дардтай, ӕрмӕстдӕр дӕхиуыл? О, мӕхиуыл. Зӕгъӕм, гыццыл ма куы уыдтӕ, уӕд ӕй ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕрстай, дӕ мад зындгонд кӕй у, уый. Фӕлӕ чи зоны йын ӕмӕ Роберт фадат уыйбӕрц нӕ уыд демӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ. Искуы йӕм ӕнкъард кодтай? Ӕнкъард никуы, стӕй исты хъуаг уыдтӕн, уый дӕр мӕ бон зӕгъын нӕу. Ныр ӕй ӕмбарын, мӕм афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн. Уыйбӕрц лӕмбынӕг внимани дӕр мӕ нӕ хъуыдаид, фӕлӕ фылдӕр уыцы куыст кӕна. Искуы-иу куы уыдыстӕм, йе уазӕгуаты, йе базармӕ-иу ма цыдыстӕм, арӕх-иу цыдыстӕм искуыдӕмты. Ӕмӕ-иу чидӕр-иу ӕм бацыди мӕ мӕнӕ дӕ зарӕгмӕ дын куы фӕхъусын, уӕд раст цыма мӕ мад зары, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Уӕд иннӕ исчи та Рима, мах дӕ афтӕ тынг дӕ уарз, ӕз дӕ мӕхи хойы хуызӕн дӕ уарзын. Мӕ-иу уый мӕм-иу дис касти. Чысыл сывӕллонӕй-иу уӕлӕмӕ каст ӕмӕ мӕ мад кӕмӕндӕр мад, кӕмӕндӕр хо. Фӕлӕ уый у, ӕвӕццӕгӕн, Фӕццӕгӕн ма адӕмон артист уый хуыйны. Адӕм дӕ сӕхӕдӕг афтӕ бӕрзонд куы сӕвӕрой, ӕмӕ кӕмӕндӕр дӕ хо, кӕмӕндӕр мад, чидӕр йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ дӕ зарӕджы куы фехъуса, уый у мӕнмӕ гӕсгӕ иу гыццыл фылдӕр зарӕггӕнӕгӕй, уый же зӕрдӕйы хизы. Дӕ мады репертуарӕй кӕцы зарӕг у дӕуӕн ӕввахсдӕр дӕ зӕрдӕйӕн абоны бонмӕ? Се ппӕт дӕр. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр сты ирон адӕмыл, ирон зӕххыл, уарзондзинадыл. Дӕ сӕр дзы бӕрзӕндты кӕд райдыдтай ды хӕссын? Кӕд райдыдтай, зӕгъӕм, уӕд сабийӕ ӕмбӕрстай? Ӕвӕццӕгӕн, чысыл, бынтон чысыл саби адӕймаг цытӕ фембары, фӕлӕ авд, авд азы мыл куы цыди, уӕд ӕй райдыдтон ӕнкъарын, ӕмбарын. Фыццаджыдӕр цавӕр адӕймаг у уый. Уый мӕ фылдӕр мӕ уый дисы фтыдта. Ахӕм зарӕггӕнӕг нӕ, фӕлӕ ахӕм мад мын кӕй у. Ахӕм уый ды цы хоныс? Фӕлмӕн? Фӕлмӕн, ӕмбаргӕ, парахат зӕрдӕ. Роберт, мад у цард чи балӕвар кӕна, ахӕм адӕймаг, уымӕй уӕлдай ма йӕ зӕдыхай дӕр нӕ. Зӕгъӕм, дӕу, дӕ мад цӕмӕй бахъахъхъӕдта царды мидӕг? Мыййаг ахӕм цау уыди, стӕй дӕ цӕмӕй фӕхайджын кодта? Царды фӕндаг лӕгъз нӕ вӕййы. Афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ адӕймаг цӕры ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цыдӕр дӕр вӕййы. Мӕ уӕд цӕмӕй адӕймаг йӕ хъысмӕты, йӕ хъысмӕты дарддӕр сӕрбихъуырӕттӕгӕнгӕ ма ацӕуа. Ӕмӕ йын царды цӕф фӕфӕлмӕндӕр кӕны мад. Уый алкӕддӕр афтӕ вӕййы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцӕмӕн зӕгъӕн нӕй. Уый ӕрмӕст ныхӕстӕй нӕ бамбарыс, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы ахастӕй нӕ? Уӕдӕ. Иу хъуыддаг у сывӕллонӕн цард раттын, иннӕ хъуыддаг та хъомыл ӕй кӕнын, раст фӕндагыл ӕй саразын. Ермахӕм фӕнды базонын дӕ кӕстӕртӕн сӕ дӕсныйад равзарыны хъуыддаджы ды цавӕрдӕр уынаффӕ сын-иу бахастай ӕви сӕхи ӕвзӕрст дӕсныйӕдтыл аздысты? Сӕхи куыд бафӕндыди, афтӕ уыдис. Мӕ чызг Замирӕйы бафӕндыдис, цӕмӕй суа адджинӕгтӕ кӕна. Уый йӕ зӕрдӕмӕ цыдис. Мӕ загътон, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуӕд табуафси. Ер мӕ лӕппу та Роберты фӕндыдис гыццылӕй нырмӕ суӕвын фӕндырдзӕгъдӕг. Фӕлӕ йӕ никуы уагътон. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдис, цӕмӕй аивады уайой, нӕ йӕ зонын, нӕ йӕ уыдтон. Дӕхӕдӕг дзы зӕрдӕцъӕх уыдтӕ, ӕмӕ афтӕ куы зӕгъыс, бауарзтон аивадмӕ знагӕй Нӕ, зӕрдӕцъӕх тыххӕй нӕ уыдис. Фӕлӕ мӕ нӕ фӕндыди, мӕн фӕндыди, цӕмӕй суа дохтыр, стоматолог. Экономист, юрист. На? Дӕндӕгты дохтыр. Дӕндӕгты дохтыр, о, цӕмӕндӕр ӕй афтӕ уыдтон иу мӕн уый зӕн. Ма бакӕс, дохтыр цы хорз уаид. Ӕмӕ дын иу цы загъта уӕд? Ну, уый та-иу чиныг райста гыццылӕй мӕ-иу дзы фӕндырӕй цагъта чиныгыл. Дӕхи фӕндыр ӕм никуы радтай? Мӕ мӕ фӕндыр нӕ ис, фӕндырдзӕгъдӕг нӕ дӕн. Никуы цагътай, нӕ? Никуы. Афтӕ-иу гыццыл хӕдзары цыдӕртӕ-иу ацагътон, фӕлӕ. Ӕмӕ уӕд Замирӕ та адджинӕгтӕ дӕсныйады дӕсныйад куыд равзӕрста, адджинӕгтӕ фӕкӕныс дӕхӕдӕг ӕви ӕви сӕ никуы кодтай ӕмӕ йӕхи бафӕндыд? Хӕдзары-иу кодтон, уӕд алцыдӕр кодтон. Адджинӕгтӕ дӕр, хӕринаг, ну, хӕдзары цытӕ фӕхъӕуы, уыдон. Мӕ уый дӕр мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди, уарзта. Ома, гъер афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ лӕппу дӕ дӕсныйады ацыдис дӕ къахвӕндӕгтыл, дӕ чызг та дӕ хӕдзары куыстытӕм гӕсгӕ дӕ къахвӕндӕгтыл. Зӕгъӕн ис афтӕ? Ага, афтӕ дӕр ис, фӕлӕ Роберт-иу мемӕ концертты тынг арӕх уыдис. Ириуӕй кӕй мын ныууагътаин, уый-иу нӕ уыди мӕ-иу ӕдзухдӕр уыди мемӕ алы концертты дӕр. Уый гыццылӕй? Гыццылӕй, о. Дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз аздзыдӕй-иу мемӕ уыди алкӕм дӕр. Мӕ-иу сӕм кастис, ӕмӕ-иу сӕ кӕфтытӕ дӕр кодта, цӕгъдгӕ дӕр-иу кодта. Ну, сӕ митӕ-иу сын фӕзмыдта нӕхимӕ. Замирӕ нӕ кодтат? Уый дӕр-иу уыдис, фӕлӕ ӕмӕ Замирӕ дӕр тынг уарзы аивад, тынг бирӕ уарзы. Фӕлӕ йӕ йӕ нӕ бахъуыди. Цӕмӕй йӕхицӕн куыстӕн райса, уый йӕ нӕ бафӕндыдис ницы. Науи та тынг бирӕ уарзы аивад. Ды аивад бирӕ кӕй уарзыс, уый бӕлвырд у, уый не ппӕт дӕр бамбӕрстам. Фӕлӕ уӕд афтӕ куыд рауад, ӕмӕ ды абон ӕндӕр дӕсныйад равзӕрстай ӕмӕ уый дӕ сӕйраг куыстыл нымайыс, нӕ? Ер кусын адӕймаг аивгӕнӕгӕй, уырыссагӕй йӕ куы зӕгъон, уӕд это стилист. Фӕдӕн Мӕскуыйы академи по парикмахерскому искусству с отличием. Сырх дипломыл? О. Фӕлӕ мӕ афтӕ куы бафарстай, уый дӕр аивад у, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ музыка, балет ӕмӕ Адӕймаг аивгӕнӕджы куыст, адӕймаг аивгӕнӕджы аивад, уый дӕр уыцы рӕнхъ лӕууы. Музыкӕйӕн йӕ бон у адӕймаджы зӕрдӕ дзӕбӕх кӕнын. Адӕймаг йӕ бакастмӕ куы бакӕсы ӕмӕ йӕ зӕрдӕ куы барухс кӕны, уӕд йӕ миддуне дӕр ӕмӕ йӕ алыварс цытӕ цӕуы, уыдон дӕр цӕуынц хуыздӕрмӕ. Адӕймаг хъуамӕ уа йӕхицӕй дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъалдӕр хъуамӕ уа. Ердӕ хъуамӕ бафарстаин, аивад дӕ зӕрдӕйы цавӕр бынат ахсы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ сӕ кӕд иу къӕпхӕныл ӕввӕрыс, музыкӕ дӕр, стӕй дӕ стилисты куыст дӕр, уӕд зӕгъдзынӕн афтӕ. Чи сӕ кӕцы бынаты ис ныртӕккӕ дӕ царды? Адӕймаг аивгӕнӕджы куыст у мын ныртӕккӕ сӕйрагдӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, музыкӕ дӕр фыссын. Аккомпанемент дӕр фӕкӕнын. Иу дзы иннӕйы нӕ хъыгдары. Адӕймаджы миддунейы уыйбӕрц куы уа, уӕд ӕй хъуамӕ дӕтта адӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Парахатӕй лӕвар кӕныс. Музыкӕ фыссыс ӕрмӕстдӕр дӕ мадӕн? Ныффыстон музыкӕ мӕ мадӕн дӕр, Дзуццаты Сосланӕн дӕр, Джимиты Артурӕн дӕр, мӕнӕ фӕстаг зарӕг Кокойты Эльбрусӕн дӕр, ӕрыгон зарӕггӕнӕгмӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр хорз хабар у. Алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ сывӕллон куы рахъомыл вӕййы, нӕ, уӕддӕр ын гыццыл сывӕллон у, уӕддӕр саби у, уӕддӕр ӕй уӕддӕр ыл узӕлын фӕнды мады, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Куыд рауад афтӕ, ӕмӕ ды Роберты ауагътай стыр горӕтмӕ Мӕскуымӕ? Дӕ зӕрдӕ нӕ фехсайы, нӕ йӕм фенкъард кӕныс? Куыннӕ, ӕвӕццӕгӕн ма ахӕм мад нӕй, ахӕм ныййарӕг кӕй зӕрдӕ не хсайдзӕн йӕ хъӕбулмӕ, цыфӕнды цасфӕнды йыл куы цӕуа, уӕддӕр. Фӕлӕ Роберт иу дыууадӕсаздзыдӕй фӕстӕмӕ уыдис йӕхӕдӕг алы хъуыддаджы дӕр. Дохтыртӕ дӕр дохтыртӕм дӕр ӕй никуы акодтон ӕз. Йӕхӕдӕг-иу ацыди, йӕ хабӕрттӕ-иу скодта, скъолайы дӕр афтӕ. Мӕнӕ аивӕдтӕм, аивӕдты училищемӕ куы бацыди, уӕд уырдӕм дӕр афтӕ зӕгъы, зӕгъын, цом демӕ ацӕуон экзаментӕм. Мӕ, дам, нӕ хъӕуы, дам, цӕуын. Ӕз, дам, мӕхӕдӕг ацӕудзынӕн. Тарстис, зӕгъгӕ, исчи афтӕ куы банхъӕла, йӕ мады тыххӕй йӕ райстой, зӕгъгӕ. Мӕ ӕз нӕ зыдтон, цӕмӕ мын загъта, фӕлӕ уый фӕстӕ мын ӕй кӕддӕр уже ахуыр куы фӕци, уӕд мын ӕй загъта, дам, афтӕ, дам, нӕ фӕндыдис, кӕд, дам, ома нӕ зонын цӕгъдын, кӕд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцон, уӕд мӕ ма райсӕт уадзымӕ. Куыд дӕм кӕсы, зын у сывӕллонӕн йӕ ныййарӕг зындгонд куы уа, уӕд къахвӕндӕгтыл цӕуын, йӕхи къахвӕндӕгтӕ аразын царды мидӕг? Мага, нӕ зонын. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ зӕгъыс, Роберты нӕ бафӕнд. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй... Нӕ иуӕй фӕндыдис, цӕмӕй искӕм ххуыс кӕнон, ома мӕхӕдӕг цӕмӕй йӕ зона, йӕхи бон исты у ӕви нӕ. Ӕнӕуи йӕхи искуы бацамыдта ӕз дӕн Илурты Римӕйы фырт? Никуы, никуы. Уый дӕр зонын. Ахуырмӕ куы бацыди, уӕддӕр ӕй нӕ зыдтой. Мӕ лӕппу, зӕгъгӕ, уый дӕр уый фӕстӕ йӕ базыдтой. Ныртӕккӕ ды цӕрыс дыууӕ горӕты. Куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй дыууӕ къуырийы вӕййыс Дзӕуджыхъӕуы, дыууӕ къуырийы Мӕскуыйы. Алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи царды фӕтк. Дӕхи зӕрдӕйӕн дзы ӕввахсдӕр кӕцы у? Чеджемты Хсар афтӕ фыста: Ӕгас бӕстӕ, ӕгас дуне ис уарзӕн, ды мын зӕрдӕ райгуырӕн зӕхх уарз. Стӕй бахатыр кӕ, фӕлӕ гыццылӕй мын мӕ мад алкӕддӕр афтӕ дзырдта: ирон ӕгъдауӕй ӕмӕ ирон адӕймагӕй хуыздӕр нӕй. Я в это свято верю. Уыцы ныхӕстӕ дӕ зӕрдӕмӕ бахастай ӕмӕ сӕ ныр царды фӕндӕгтыл ӕцӕг бамбӕрстай, афтӕ у? Фыццаджыдӕр адӕймаг хъуамӕ уа адӕймаг и фӕстӕ нӕлгоймаг. Мӕ кӕмдӕриддӕр куы уа, уый хъуамӕ уыцы уӕлдайдӕр та ирон мыггаг чи хӕссы, уый хъуамӕ бӕрзӕндты хӕсса. Дӕуӕн ис фырт ӕмӕ чызг. Цӕмӕй хицӕн кӕны фырты хъомылад ӕмӕ чызджы хъомылад? Ӕви дзы нӕй уӕлдай? Мӕнмӕ гӕсгӕ ницы уӕлдай у. Иуӕн куыд фӕдзурын ӕмӕ дзырдтон, йе рдӕр афтӕ. Ӕгъдау, ӕфсарм, ӕндӕр дзы цы хъӕуы. Иумӕ дзы цы хауы, иннӕмӕ дӕр дзы уый хауы, цӕмӕй сӕм ӕфсарм уа. Ныртӕккӕ, Роберт, дӕ мад цавӕр цӕстӕнгасӕй кӕсы дӕ равзӕрст дӕсныйадмӕ? Куыд зонын, Аивадмӕ мӕ нӕ уагъта бынтондӕр. Цӕуылнӕ? Уымӕн мӕ ӕмбӕрста тынг зын у. Кӕддӕр ма мын афтӕ загъта, аивад, дам, адӕймаг ӕрхъуыды кодта, цӕмӕй, дам, йӕ миддунейы цы рӕсугъддзинад и, уый хъуамӕ Вот в скульптуре как? Увидел художник какую-то скульптуру, ему нужно выплеснуть, в этом есть потребность какая-то. Фӕлӕ, дам, адӕм, адӕм, дам, ӕй кусынмӕ не рхъуыды кодтой. Мӕ уый дӕр ӕмбӕрста. Кӕй мӕ бафӕнда, уыцы фӕндагыл ацӕуын. Ӕмӕ уый куыст кӕй суыдзӕн, ӕмӕ зын куыст кӕй уыдзӕн, уый ӕнӕ мӕ кӕй нӕ ныййарджыты фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллоны фӕндаг ӕнцондӕр уа. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ басаста мӕ фӕнд. Зӕгъӕм, мӕнӕ ныртӕккӕ адӕймаджы фӕлгонцыл кӕй бакусыс, уымӕ та цавӕр цӕстӕнгасӕй ракасти? Ӕнцондӕр. Ӕнцондӕр. Бамбӕрста, куыд ӕй загътон, уый размӕ нысан куы фенон, уӕд ӕм хъуамӕ бахӕццӕ уон. Зӕгъ-ма, уӕдӕ йӕхи фӕлгонцыл та йын арӕх бакусыс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакусын, фӕлӕ арӕх нӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕхи куыд уыны йӕ образ, афтӕмӕй йын куыддӕр ӕнцондӕр вӕййы. Мӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, сӕйрагдӕр мӕ профессийы цы у, цӕмӕй адӕймаг уа йӕхицӕй разы алцӕмӕй дӕр. Ӕмӕ йын кӕд йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ цӕуы, афтӕ уӕд. Зӕгъӕм, махӕй базыдтам уыцы фӕлгонцы Илурты Римӕйы ӕмӕ абоны онг у ахӕм рӕсугъд. Ивддзинӕдтӕм зынтӕй цӕуы? Ивддзинӕдтӕм у. Уымӕн ӕмӕ Цавӕрдӕр ногдзинад цӕмӕй бахӕсса? Ногдзинад. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр Ӕз ын исты куы фӕдзурын, уӕд мӕнмӕ дӕр байхъусы, сабыргай цыдӕртӕ дӕр аивӕм. Фӕлӕ мӕнӕ лӕмбынӕг ивд афтӕ нӕ. Бынтон бӕстонӕй нӕ ана? Бынтон бӕстонӕй нӕ. Рима, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды кӕцы ныййарджытӕм хауыс? Иуты фӕфӕнды сӕ кӕстӕртӕм бынтӕ ныууадзын, иннӕтӕ та афтӕ зӕгъынц, царды фӕндаг хъуамӕ сӕхӕдӕг аразой ӕмӕ ницы сын раттынц, ома бынтӕй зӕгъын нӕ, зонд сын бафтауынц, ахуырад сын раттынц, фӕлӕ ӕндӕр фӕрӕзтӕй материалон ӕгъдауӕй нӕ ӕрдыкӕстӕм хаус. Ды зӕгъыс, цӕмӕй сӕхӕдӕг скӕной сӕ Ӕз бынтӕ дӕр ма сӕ дыууӕтӕм дӕр уый тыххӕй мӕ ныртӕккӕ зын у исты скӕнын. Дӕхӕдӕг ӕй уыныс, нӕ цард ӕртӕккӕ куыд у. Исты цӕмӕй скӕнай, уый Мӕ мӕ хӕс уыди кӕдфӕнды дӕр мӕхицӕн-иу ӕвӕрдтон ӕмӕ сын фӕйнӕ къуымы куыд уа хӕдзар. Йӕ румӕй фӕстӕмӕ та сӕхӕдӕг. Фӕлӕ ӕнӕ хӕдзарӕй тынг зын цӕрӕн у. Дӕхи хӕдзар дын куы нӕ уа, дӕхи къуым дын куы нӕ уа, уӕд цыма мӕнӕ уынджы дӕ, афтӕ уайы. Дӕ къухы бафтыд? О. Бузныг дын. Дарддӕр сӕхӕдӕг та кусӕт, кӕнӕт. Ну, сӕхи царды мидӕг сӕхӕдӕг дӕр иу бинонтӕ скӕнӕт, сӕхӕдӕг дӕр сӕ кӕстӕртӕн исты скӕнӕт, уый уже сӕхи бар у. Роберт, зӕгъ-ма уӕдӕ, царды уынаффӕтӕ дӕхӕдӕг рахӕссыс ӕви уӕддӕр дӕ мадӕй бар райсыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕлгоймагыл дыууын авд азы куы цӕуа, уӕд хъуамӕ йӕхӕдӕг архайа фыццаджыдӕр, фӕлӕ фӕрсгӕ дӕр хъуамӕ кӕна. Уым ӕвзӕрӕй ницы и. Ныййарджытӕн хъӕбул алкӕддӕр хъӕбул уыдзӕн. Ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕн дӕр мӕ ныййарджытӕ удгас сты, уӕдмӕ хъуамӕ фӕрсгӕ кӕнон. Ӕууӕнкдзинад ис уе хсӕн? Уӕдӕ. Ӕргом ныхасӕн та бынат ис? Зӕгъӕм, фылдӕр дӕ сусӕг ныхас кӕмӕн зӕгъдзынӕ дӕ мады ӕви дӕ фыдӕн? Фыццаджыдӕр мӕ хуыздӕр ӕмбал мӕ мад. Ӕрдӕбон дӕ бафарстон, Роберты фӕфӕнды, цӕмӕй йӕ дӕуӕй амоной, фӕлӕ ма мӕм ис ахӕм фарст дӕр. Дӕу фӕнды, цӕмӕй дӕу хӕстӕгдӕр рӕстӕг амоной Робертӕй? Тынг мӕ фӕндид. Цӕуын уӕдӕ. Мӕ кӕй нӕ фӕнды, алы ныййарӕджы дӕр афтӕ фӕнды. Дӕуӕн, Роберт, абон ахсджиагдӕр цы у? Цӕмӕй дӕу дӕ мадӕй амоной ӕви дӕ мады дӕуӕй? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ иу гыццыл хицӕн кӕнын ӕз. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕн мӕ мад мӕ зӕрдӕйы мидӕг, стӕй куыд зарӕггӕнӕг дӕр, лӕууы кӕмдӕр бӕрзонд, бӕрзонд. Тынг цымыдис мын у мӕ мад. Ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ афтӕ уа, фӕлӕ фӕлӕ тынг хорз фарста мын радтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр ныййарӕгӕн хуыздӕр вӕййы, цӕмӕй йӕ хъӕбулӕй райгонд уа. Роберт, бузныг дын не ргом ныхасы тыххӕй. Ныр та ӕрхӕццӕ рӕстӕг, цӕмӕй нӕ иумӕйаг студимӕ рахизӕм. Цом дӕ хорзӕхӕй. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр. Бӕлвырд у, аивад бирӕ адӕмы ӕнгом кӕй кӕны. Фӕлӕ ма цымӕ уымӕй уӕлдай нӕ абоны уазджыты цы иу кӕны, ныртӕккӕ уый дӕр базондзыстӕм. Риммӕ, мад хъӕбулӕн йе стъалы йӕ хур у. Фӕлӕ хъӕбул та мадӕн. Йӕ зӕрдӕ, йӕ уд, йӕ цард, цыдӕриддӕр ис, уыдон иуылдӕр хорзӕй. Уыцы цард, ӕвӕццӕгӕн, цот куы фӕзыны адӕймагӕн, уӕд куыддӕр аивы. Уӕдӕ цытӕ дзурыс? Адӕймагӕн цот куы фӕзыны, уӕд бынтондӕр ӕндӕр адӕймаг дзы рауайы. Йӕхицӕн нал фӕцӕры, фӕлӕ йӕ цотӕн. Ӕмӕ ма хистӕры фӕстӕ кӕстӕр куы фӕзыны, уӕд та афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ хистӕр куыддӕр аууоны аззайы? Вӕййы. Вӕййы? Вӕййы. Уыдис нын ахӕм Замиркӕ куы райгуырдис, уӕд хистӕртӕ бахатыр кӕнӕд, уӕд ӕмӕ каст уыйас нал уыдис. Каст, зӕгъгӕ, нӕ иумӕ ӕвдӕлдис. Ӕмӕ алдӕр нырма цыдис фондз азы. Сывӕллон. О, сывӕллоны дӕ фондзаздзыд. Фӕлӕ мӕм афтӕ касти, уый уже дынджыр у мӕ нӕ йӕ хъӕуы йӕм кӕсын. Мӕ-иу йӕхӕдӕг дӕр ахордта, йӕхӕдӕг дӕр иу хатт дзаумӕттӕ дӕр акодта. Ӕз та ӕрмӕстдӕр гыццылимӕ. Гыццылимӕ Замиркӕ лер иу мӕй дыууӕ, имӕ иу ӕхсӕз мӕйы бӕрц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕм хъусдард нӕ уыдис. Мӕ та мӕм ӕрбауадис, мӕ мын афтӕ зӕгъы, ма мультиктӕ ма мын скӕ. Мӕ та фӕлӕу сывӕллон фынӕй кӕны. Стӕй та байзӕри, мӕ та афтӕ зӕгъы, мӕнӕ ма мын ед мультик скӕ. Замиркӕ куы райхъали, фӕлӕу зӕгъын, ныр та райхъали, ныр та йӕм кӕсын хъӕуы, ныр та йын иу хъӕуы, иннӕ йын цӕттӕ кӕнын хъӕуы, афтӕ. О, афтӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕхсӕз мӕй дӕр рацыди. Стӕй уый дӕр нал фӕрӕзта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ иу хаттӕй ужин авдӕны, авдӕн нӕ, фӕлӕ ды коляскӕйы. Мӕ йӕм кӕнын, цӕмӕй та бафынӕй уа ӕмӕ та ӕз дарддӕр уый фӕстӕ мӕ куыстытӕ кӕнон, цалынмӕ уый фынӕй кӕна. Мӕ ӕрбацыдис Робертмӕ афтӕ, мама, йӕхӕдӕг дӕр нырма фондзазы гыццыл сывӕллон. Замирка, Замирка, мама йын ма зӕгъ, ма мын мультиктӕ скӕна. Ды йӕ хъуыды кӕныс уыцы цау, Роберт? Кӕцӕй йӕ хъуыды кӕндзӕнис, уый ма тынг гыццыл уыд йӕхӕдӕг дӕр. Мӕ уӕд бамбӕрстон, зынӕй дӕр тӕригъӕд у. Роберт, зӕгъӕм, хистӕр ӕфсымӕры уӕхсчытыл цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ ӕвӕрд ис? Кӕстӕрмӕ алы хатт дӕр кӕсын фӕхъӕуы, амонын фӕхъӕуы. Мӕнӕн-иу мӕ мад афтӕ дзырдта: зӕххымӕ арвы астӕу стут дыууӕ. Мӕ тынг бирӕ уарзын мӕ хойы, мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ афтӕ уа. Царды зындзинӕдтӕй хъуамӕ уӕддӕр хистӕр хъахъхъӕна кӕстӕры. Роберт, ды рдӕбон дӕр загътай, дӕ мады ӕгӕрон уарзтӕй уарзыс. Уыцы ӕгӕрон уарзтӕй йӕ кӕй уарзыс, йӕ дӕсныйадыл дӕр, йӕ дӕсныйады фӕндагыл дӕр уый тыххӕй ацыдтӕ? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Уӕдӕ? Мӕхи уд домдта аивад. Ӕмӕ ма уӕд ахӕм фарст. Зӕгъ-ма, мӕнӕ хер дӕсныйад равзарын дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд дӕ дӕ мад Рима цавӕр дӕсныйады уыдта? Ныхас кодтат? Дохтыр. Дын загътон. Арӕх дын ӕй дзырдта дӕхицӕн дӕр, нӕ? Дохтыр афтӕ дӕр мӕм загъта, хъуамӕ суай хорз стоматолог. Дӕндӕгты дохтыр. Мӕн фӕндыди, цӕмӕй суа дохтыр. Фӕлӕ зӕгъын, Ферзӕгъын цӕргӕбонты дӕндӕгтӕ фӕкъахой зӕгъын цы у. Уый дӕм аивад нӕ кӕсы, нӕ? Уый аивад нӕу. Рима, зӕгъӕм, нӕ дӕ фӕндыди, цӕмӕй Роберт аивады фӕндагыл ӕрлӕууа. Кӕд, мыййаг, чызг дӕр уымӕ гӕсгӕ нӕ равзӕрста аивады Нӕ. ӕви Чызгӕн та никуы ницы загътон, цы йӕ фӕндыдис, уый равзӕрста йӕхӕдӕг. Робертӕн дзырдтон, фӕлӕ Замирӕйӕн никуы загътон. Дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуы, ууыл сахуыр кӕ, уӕд мӕ афтӕ бафӕндыдис. Рима, уӕвгӕ та ис ахӕм цау, абон дӕр дӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр риссы? Мӕнӕ иу хатт Роберты фӕнадтон гыццылӕй мӕ Абон дӕр ма дӕ зӕрдӕмӕ хӕссыс? Дӕр ма мӕ зӕрдӕмӕ хӕссын. Мӕ цымӕ цавӕр ӕвзӕр ми ракодта? Радзурӕм ӕй. Ӕз дӕр ӕй хорз хъуыды кӕн. Разӕгъгӕ, хой уыди ӕрмӕстдӕр иу хатт. Иу ӕртӕ хатты та мӕ дзӕбӕх ныхъхъӕр кодта. Уыцы надӕй урок райстай? Ӕцӕг нады аккаг хабар уыди? Нӕ уыдис, нӕ уыдис. Ахӕмӕй ницы уыдис рӕсугъдӕй. Скъолайы дыууӕтӕ райста мӕ сӕ мӕнӕн нӕ загъта. Иу нӕ, фӕлӕ иу цалдӕр дыууӕйы, двойкӕтӕ. Ӕмӕ йыл уый тыххӕй над сӕмбӕлд? Ӕмӕ мӕнӕй куыддӕр афтӕ загътой скъолайы. Мӕ мын тынг хъыг уыдис. Зӕгъын ӕз кӕдӕм бацӕуын, кӕмфӕнды дӕр мыл зӕгъын, цин фӕкӕнынц. Йе рмомзӕн дӕу тыххӕй бадзырдтой. Зӕгъын, загътой уыцы едӕй мах дӕм бадзырдтам, цӕмӕй дӕм фӕхыл кӕнӕм дӕ лӕппуйы тыххӕй, тыххӕй мӕ двойкӕтӕ райста. Мӕ зӕрдӕ фӕрысти. Мӕ дӕ фӕрсгӕ нӕ кодтон. Куыд у скъола? Куыд у скъолайы цы хабӕрттӕй куыдтӕ? Ӕмӕ зӕгъын, иумӕ та мын афтӕ зӕгъы, тынг хорз алцыдӕр. Ма тыхс, хорз у алцыдӕр. Хъӕбысдӕр ма иу мын акодта, бадӕр, хорз у, ма цӕуыл дам тыхс. Ныр дневник сырх пастӕ цӕхӕртӕ калы. Дневник та скодта дыууӕ дневник. Иу, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид иу фӕндзӕм къласы, ӕхсӕзӕм къласы, афтӕ куыддӕр. Иу сӕрмагондӕй дӕуӕн? Иу мӕнӕн скодта иу дневник, уым-иу йӕхӕдӕг фондзтӕ сӕвӕрдта, цыппар искуы иу хатт. Иннӕтӕ йын фондзтӕ уыдысты. Ӕмӕ йын уадис ахуыргӕнӕджы хуызӕн? Тынг рӕсугъд у. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ дзӕбӕх не вӕрдтой. Сӕ подпистӕ сын афтӕ дзӕбӕх иу скодта сӕ къухфыстытӕ ма. Федта иу курдиат ма дӕм ноджыдӕр. Ахуыргӕнӕджы подпись нӕ, фӕлӕ Майлурты Римӕйы подпись дӕр кодта. Мӕнон дӕр иу скодта, мӕ бӕсты дӕр иу ныффыста. Ӕцӕг зӕгъыс? О, мӕн афтӕмӕй ӕз нӕ зыдтон, дыууӕ дневник кӕм ис, уый, фӕлӕ скъола куы фӕцис, уӕд аивӕдты училище дӕр фӕцис, уӕд мӕм ӕй равдыста. Йӕ чингуытӕ ӕфснайдта, се нал хъӕуы, ӕддӕм кастис йӕ чингуытӕм, тетрӕдтӕм. Мӕ зӕгъой, уый дӕр семӕ рахаудта. Мӕм ме рбахаста, айда мӕнӕ ӕцӕг дневник у. Мӕ йӕ куы федтон, уӕд сырх пастӕйы нӕ зынди. Зӕй ды хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ фӕдӕ скъола? Лада раджы фӕхатыдтӕн, фӕстаг къласы бӕрӕггӕнӕнтӕ цӕуынц аттестатмӕ, уыимӕ. Уый размӕ цы фӕахуыр кодтон, уыдон хиды бынты ацыдысты. Фӕлӕ фӕстаг кълас иу три дӕр мын дзы нӕй, иу три. Афтӕ дӕхи сарӕзтай ахуырмӕ, нӕ? Стӕй уымӕй фӕстӕмӕ цы ахуырад истай, уыдон иуылдӕр сырх дипломтимӕ, нӕ? Аивӕдты колледж сырх дипломыл, адӕймаг аивгӕнӕджы диплом дӕр сырх. Рима, куыд дӕм кӕсы, Роберт дӕуӕн дӕ хуыздӕр миниуджытыл цы нымайы? Фӕлмӕн, ӕмбаргӕ, парахат зӕрдӕ. Арӕх мын фӕзӕгъы, мӕнӕй зондджындӕр мад никӕмӕн ис. Цӕмӕн ӕм афтӕ кӕсын, йӕ зонын. Алкӕмӕн дӕр йӕхи мад зӕгъын зондджын у. Алкӕмӕн дӕр йӕхи мад ӕппӕты хуыздӕр у, ӕппӕты рӕсугъддӕр, ӕппӕты дзӕбӕхдӕр. Йӕ хъуыды ома мӕ сайгӕ нӕ кӕны, уый тыххӕй йыл бӕрӕг у мӕ исты, уӕд мӕ бафӕрсы. Ома ӕргом фӕййут Ам куыд бакӕнон, ам ердӕм ӕй куыд кӕсы, зӕгъгӕ, мӕн бафӕрсы. Ды та дӕхӕдӕг уӕддӕр ды хистӕр дӕ, дӕ кӕстӕримӕ бауынаффӕ кӕныс цавӕрдӕр цауы фӕдыл, ӕви дӕхӕдӕг рахӕссыс уынаффӕ? Нӕ, уыдон дӕр бафӕрсын. Уыдон дӕр бафӕрсын. Вӕййы цыдӕр ахӕм царды хабӕрттӕ, сымахмӕ та куыд кӕсы? Афтӕ уӕ фӕнды? Фӕстаг ныхас кӕуыл ӕрӕнцайы? Раздӕр чи вӕвӕццӕг? Иумӕ йӕм ӕрцӕуӕм. Иумӕ йӕм ӕрцӕуӕм, уыдонӕй дӕр цыдӕр, мӕнӕй дӕр. Ӕртӕккӕ ахӕм ӕрыгӕттӕ ис, ӕрыгон фӕсивӕд, бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ мӕнӕй хуыздӕр зонынц. Ис дзы ахӕм цыдӕртӕ. Бинонты астӕу сӕйрагдӕр у кӕрӕдзийы ӕмбарындзинад. Ныхас кӕнын ӕмӕ хъусын кӕрӕдзийы, нӕ? Кӕрӕдзийӕн ӕй зӕгъ дӕ хъуыды. Уый дӕр ӕй фӕзӕгъ, ӕз дӕр ӕй фӕзӕгъын. Афтӕ цӕмӕ хъуыды кӕныс, цӕмӕ дӕм афтӕ фӕкастис, мӕ кӕд ын ис ахӕм хатдзӕг, цӕмӕ ӕрхӕсса, уӕд о. Роберт, зӕгъ-ма, гыццыл куы уыдтӕ, уӕд фылдӕр дӕ рӕстӕг кӕм ӕрвыстай, кӕимӕ? Стӕй цыдтӕ концерттӕм? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ. Фӕлӕ фылдӕр уыдтӕн мӕ мады фарс. Мад хъӕбулӕн йе стъалы йӕ хур у. Мӕ зӕрдӕ мын ахӕмтӕй фехӕлы. Роберт, ме афтӕ никуы ды концерты бадыс ӕмӕ дӕ фӕнды ныхъхъӕр кӕн, уый мӕ мад у, ӕз та йӕ фырт дӕн. Гыццыл куы уыдтӕ, уӕд? Нӕ, ахӕм никуы. Уый размӕ Альбинӕйӕн дзырдтон, искӕдӕм-иу куы ауадыстӕм мах, уӕд-иу ууыл дис кодтон. Цас мын уарзынц мӕ мады. Цы диссаг у. Мӕ дӕу дӕр фӕндыд, цӕмӕй дӕу дӕр афтӕ адӕм ба, ома адӕмы фарн дӕ цӕмӕй уа. Мӕ мадӕн фылдӕр. Рима, уӕдӕ дӕм куыд кӕсы абон Робертӕн ахсджиагдӕр цы у? Цӕмӕй дӕу амоной Робертӕй ӕви Роберты дӕуӕй? Мӕн уымӕй куы амоной, уӕд мын ӕхсызгон уыдзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр ныййарӕгӕн хуыздӕр вӕййы, цӕмӕй йӕ хъӕбулӕй райгонд уа. Бацӕттӕ кодтам цалдӕр къамы ӕмӕ сӕртӕккӕ нӕ режиссер экранмӕ ракӕндзӕн, сымах сӕм бакӕсдзыстут ӕмӕ чи зоны цавӕрдӕр истори рмысдзыстут, кӕнӕ та цыдӕр хъуыдытӕ уым сывзӕрдзӕн уыцы къаммӕ кӕсгӕйӕ. Табуафси. Табуафси. Роберт ам, ӕцӕгӕн училище каст куы фӕдӕуӕдтӕ, нӕ? О. Цавӕр концерт у? Римӕйы юбилейный концерт. Ӕвӕццӕгӕн фондз ӕви цыппар азы размӕ, нӕ? Афтӕ куыддӕр. Фыццаг хатт профессионалон Ӕртӕ азы размӕ. Фыццаг хатт профессионалон хуызы кӕд рахызтӕ сценӕмӕ? 14 азы йыл цыди Роберты. Ды йӕ ракодтай сценӕмӕ? Ну, афтӕ уай, гъо. Мемӕ рацыдис, мемӕ рацыдис, фӕлӕ а, нӕ, йӕхӕдӕг рацыдис. Иу цагъдимӕ. Иу цагъд акодта фӕндырӕй. Дӕ концерты? О. Цыппӕрдӕсаздзыдӕй. Дарддӕр? Ай та иумӕ кусӕм чындзӕхсӕвы. Хӕрз ӕрыгонӕй, Роберт. Ам дыл цал азы цӕуы, Роберт? Иу, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕрдӕс-ӕвддӕс. Роберт, дӕ мад загъта, гыццыл куы уыдтӕ, уӕд-иу чиныг райстай ӕмӕ-иу чиныгӕй фӕндыры хуызӕн цагъта. Кӕд дӕм Чиныгӕй нӕ, фӕлӕ бандонӕй дӕр. Бандонӕй, Мӕ къухы-иу цы бафтыд, уый-иу фӕндыр фестад. Мӕ сумкӕйӕ дӕр арӕх цагъта. Афтӕ тынг уарзтай. Ӕмӕ дын уӕд кӕд балхӕдта фӕндыр? Кӕд ӕй басастай дӕ мады? Уый уыдис лӕвар мӕгуырӕн бонмӕ. Цас мо цыди? Иу дӕр иу, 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 иу 15 азы. 15 азы. Рима, уӕдӕй бамбӕрстай бандӕттӕ ӕмӕ сумкӕтӕй? Нӕхъӕн уыдзысты, уый бамбӕрста. Иуылдӕр мын афтӕ дзурын райдыдтой, бауадзай, бауадзай. Ма йӕ асӕтт. Ма уымӕн гӕнӕн уыдаид, куы нӕ дӕ бауагътаид, уӕд дӕ миддуне куыддӕр фӕкъахыр уыдаид. Мӕгуырдӕр ын уыдаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ донӕн ӕрлӕууӕн нӕй. Уӕддӕр мӕ куы фӕндыдаид, уӕддӕр. Ссардтаис фӕндыр. Ӕмӕ ма хъуыды кӕныс уыцы ӕнкъарӕнтӕ фӕндыр дын куы балӕвар кодта? Уӕдӕ, мӕ ма цавӕр фӕндыр? Ирыстоны хуыздӕр мастер уыдис ахӕм мастер Панасенко. О, уый диссаджы фӕндыр у. Йӕ фӕстаг куыстытӕй иу. Мӕ къухы бафтыд. Ис уыцы фӕндыр. Уӕдӕ, уыцы фӕндырыл фӕфыссын мелоди дӕр, аккомпанемент. Иумӕйаг зарӕг дӕр аразут, Эрна? Ӕртӕккӕ дӕр кусы, ӕмӕ нын бирӕ ис нӕуи дӕр. Ды федтай? Иумӕйаг куыстытӕ нын бирӕ ис. Музыкӕ йӕхӕдӕг фыссы. Уый ма мӕ бон дӕр у зӕгъын, фӕстагмӕ мӕ зарджытӕн сӕ фылдӕр хай фыст ӕрцыди Роберты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уый дӕр азар, уый дӕр скӕн, уый дӕр скӕн. Ма зӕгъын, уадз ма зӕгъын, фаг уал у. Зын у, ӕвӕццӕгӕн, чындзӕхсӕвты кусын, нӕ? Ӕнцондӕр нӕу. Ӕнцондӕр нӕу. Мӕнӕ цы дзӕбӕх лӕппу, мӕнӕ дыууӕ зӕды. Ахӕм рацыди, сӕрхойасӕй рацыди фыццаг хатт. Мӕнӕн дӕ цӕстытӕм цы тынг кӕсы, уый та? Уым цӕуы 14 азы. Чи у хъалдӕр, уый бӕрӕг нӕй. Нӕ дыууӕ дӕр. Кӕсынӕй дӕр ӕм не фсӕдыс, нӕ? Ӕрмӕст ацы къам дӕр бирӕ дзуры, нӕ? Вот ацы къаммӕ бакӕс, мӕ фендзынӕ хъӕбулы уарзондзинад мадмӕ. Хорз дарддӕр, нӕ иннӕ къам. Айдӕр ӕвӕццӕгӕн хосы рӕстӕг. Кӕм сӕ ссардтат, кӕм? Адон иу рӕстӕг сты. Архивтӕ. Ацы фӕлгонц мӕ дӕхимӕ куы фӕкӕсыс, уӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ныртӕккӕ йӕм Пумпуситӕ фӕлмӕн лӕппу. Гыццыл куы уыдтӕн, уӕд Рима куыста. Рима ӕви мама? Мама, Рима. Номӕй дзурыс дӕ мадмӕ? Гыццыл ма у. Мамӕ гӕсгӕ уый у куыддӕр кад ӕвдисӕн. Стӕй стыр лӕг дӕн, мӕ мамӕ мама хъӕр кӕнон. Кӕс-ма. Ӕмӕ куыста? Госансамбль Аланы. Мӕ-иу пумпуситӕ уыдтӕн ахӕм. Ну, мӕхи кӕцӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ тымбылтӕ, фӕлмӕнтӕ, пумпуси. Ӕмӕ-иу мыл гъеуӕд чи кафыд ансамбль, уыдон-иу мӕ алыварс ӕрӕмбырд сты. Ӕмӕ-иу мӕ хуыдтой пушистик. Ӕппыныдзух дыууӕйӕ. Дӕ сӕрты акастис, нӕ ацы Римӕ, чызг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къам исын нӕ уарзы. Ӕфсӕрмытӕгӕнӕг. Ӕви фӕскад раззади? Ис ын уымӕн дӕр къамтӕ, фӕлӕ ардӕм не рбахаудысты. Сывӕллӕттӕ гыццыл куы уыдысты, уӕд дӕ ницы никӕцы артистимӕ хӕццӕ-иу кодтой? Мӕн? Мӕгъа. Кӕд никуы. Ӕнӕуи та дӕу телевизоры федтой, цин кодтой? О, уӕдӕ цин-иу кодтой. Фарстой-иу мӕ. Иу хатт мын Роберт афтӕ зӕгъы, уый ма кӕмдӕр дзырдтон цыдӕр передачӕйы. Хохы уыдыстӕм, Фиййагдоны клип истам. Ӕмӕ дзы тынг дымгӕ кодта. Та ӕдзухдӕр дымгӕ нӕ фӕкӕны. Мӕ та-иу ӕрхаудысты мӕ дзыккутӕ, мӕ та-иу мын мӕ цӕсгом сыхгӕдтой. Мӕ та-иу сӕ афтӕ акодтон, ӕцӕгӕн нӕ. Ӕцӕгӕн иу цалдӕр хатты бахауди афтӕ куыд акӕнынӕй. Мӕ нӕхимӕ куы рбацыдтӕн, уӕд адон федтой клип, уже равдыстой йӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, Ирдӕм ма дзы уӕлдай митӕ куы нӕ кодтаис. Афтӕ йӕхӕдӕг гыццыл уыдис. Уӕлдай митӕ. Ирдӕм ма дзы уӕлдай митӕ куы нӕ уыдаиккой. Мызын дзы цы уыди, мадам-иу афтӕтӕ кодтай дӕ дзыккуты. Рима, куыд дӕм кӕсы, Роберт дын дӕ зарджытӕй искӕцы хъулон кӕны? Ага. Се ппӕт дӕр. Уымӕн ӕмӕ се ппӕт дӕр сты ирон адӕмыл, ирон зӕххыл, уарзондзинадыл. Робертӕн ницы уӕлдай у, заргӕ кӕнон, цы кӕнон, ӕрмӕстдӕр йӕ цуры у, дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дзы уый ницы йед хъазы, мӕнӕ зарыс, нӕ зарыс. Йӕ цуры у, дзӕбӕх у, дӕр ӕй ницы хъӕуы. Рима, дӕ цот схъомыл сты горӕты, иронау куыд уынӕм, афтӕмӕй тынг дзӕбӕх дзурынц. Уый бинонтӕй цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, ӕви хъӕумӕ сӕ арӕх ӕрвыстай? Нӕ, хъӕу нӕ уыдысты арӕх. Мӕ мӕхӕдӕг хӕдзары дзурын иронау. Ӕрмӕстдӕр иронау. Стыр бузныг уын, абон рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ нӕ равдысты уазджытӕ кӕй уыдыстут, уый. Мах та ма ахӕм хатдзӕгтӕ скодтам, нӕ цард бӕллиццаг уӕд у, кад ын куы кӕной, цы адӕмы хсӕн цӕрӕм, уыдон. Фӕлӕ кад аккаг та уӕд уыдзынӕ, дӕ мыггаджы традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ куы зонай, стӕй куы уарзай. Зонынц ӕмӕ сӕ уарзынц нӕ абоны уазджытӕ дӕр Илурты Римӕ ӕмӕ йӕ фырт Беганаты Роберт. Стыр бузныг уын. Бузныг Стыр бузныг сымахӕн дӕр.